¿La tos con moco no te deja en paz? La tos con moco ocurre cuando las flemas bloquean las vías respiratorias y no se disuelven solas. La tos seca y la tos con moco no son lo mismo. Cada una necesita un tratamiento diferente. Disolvin Flux ayuda a aliviar la tos y disolver las flemas. Úsalo máximo 7 días. Búscalo en tu farmacia más cercana. Disolvin Flux, para que puedas volver a sentirte bien y continuar con tu día. Consulta siempre a tu médico.